Head valijad! Eesti Vabariik saab juba 100 aastaseks. See oleks võinud mitte juhtuda, kui poleks olnud mind. Tere! Mina olen endine Eesti Vabariigi sotsiaalse sidususe minister. Mul on suur rõõm, et mul avanes ootamatult võimalus teiega jagada mõningaid oma rõõme ja muresid. Esiteks tahaksin öelda, kui hea, et Eesti saab just 100 aastaseks. See on uhke ja väärikas vanus. Kui saaks näiteks 84, siis oleks ju mingi suvaline number. Midagi sellist, et raadios võib juba õnnitleda, aga ise kohale sõita ei viitsiks. Teisest küljest 200 oleks ka imelik. 200 ei ole 2 korda väärikam kui 100, see on lihtsalt räigelt vana. Ma ei tea kedagi, kes nii vana oleks. Teiseks tahan rõhutada, kui hea meel mul on, et Eestil on alati tugev, kindel ning ühtne valitsus, hoolimata sellest, kes selle moodustavad. Isegi kui 17 aastat koalitsioonis olnud erakond järsku välja heidetakse ja siiani opositsioonis olnud partei valitsust juhtima hakkab, ei saa arugi, nagu midagi oleks muutunud. See näitab, et riigiaparaat püsib kindlalt rööbastel isegi siis, kui piilupart tukkuma jääb ja see annab kindlustunnet. Kuna olen ise tähelepanuväärne poliitika riigimees, küsitakse mult tihti, kes on olnud mulle eeskujuks. Nooremana vastasin ma selle peale alati Mahatma Gandhi, Winston Churchill, Nelson Mandela, Arnold Schwarzenegger ja Rocky. Hiljem on neile lisandunud veel paavst Barack Obama ja praegune ainuke õige president Eestile Andrus Ansip. Kuid tegelikult olen hakanud tundma, et päris ainuke eeskuju on mulle Eesti ise. Ma katsun elada oma elu, nagu seda on teinud Eesti. Noorena mässumeelne ja ilusasti riides, 20-ndates satun kokku mingi nõmeda paksu joodikuga, kellega olen õnnetus abielus 40 aastat, et siis 70-selt sellest pääsenuna hakata hirmsa kiiruga järele elama kõike, millest ma ilma olin jäänud. Ja siis vahetult enne oma 100. juubelit teen lõpuks kiiruga selle iluopi, mida olen juba 20 aastat planeerinud. Elamisväärne Eesti kõigile, ka poliitikutele. Palju õnne! Aitäh!